Ta un demostrashon di malkontento di parti di e departamento di Recherche di Playa pa motibu ku ya nos ta na Santa Cruz so nan ofisina wòrdu halá mas o menos 2 luna pasá. Nan a sali for di Frankrijkstraat, kaminda ku nan tabata situá promé. Nan a wòrdu poni na warda di Nort. Ya, di mes e espasionan no ta adekuá ku eseinan na warda di Nort. E recherchenan e ta bira difísil pa nan traha huntu ku e otro departamento di recherche. So ta bira demasiado crowded pa e ruimte chikitu ku nan tin. Nan a move nan pa Santa Cruz. E ultimo afspraak ku nan a haña ta ku e lo bai wòrdu moví pa dokopleiding ku ta den na Playa. Anto esei ta e motibu mas prinsipal ku e bo ta bisa nan nan a bisa ya awa pasa hariña i nan no por sigui traha asina aki. Nan ta sinta den un ruimte ku bo por komprondé mas o ménos di 5 pa 5 meter, dus 5 bij 5 meter, ku 13 persona. E ta eigenlijk imposibel pa bo por traha asina. Na momento ku bo tin ku bai atendé ku sospechoso, atendé ku víktimanan, bo no por sinta un kaminda drechi pa bo por papia ku nan trankil, pa laga nan duna nan banda di medaya di kiko por a pasa òf no. Tambe ya eigenlijk lokual ku a pasa último kinan ku a pone awa pasa hariña ta reklamo ku a wòrdu mandá pa minister di parti di sierto hendenan ku ta bisa ku nan no ta wòrdu tumá na serio dor di e departamento aki. Anto pa motibu ku kon nan tin ku wòrdu uitgesteld, ku un hende ta bin pa duna un keho, un klacht, ta bai wòrdu mandá, ey, bo sa, nos por hasi un afspraak pa mañan 1 or, pasobra bo tin ku tene kuenta ku e ruimtenan ku tin na Macorima kinanan ta ruimtenan pa e departamentonan di recherchenan kinan na Macorima. Dus e momento ku nan tin nan konan di hasi e ta pone ku e ruimtenan ta wòrdu okupá. Anto dado momento e afdeling di recherche di Playa tin ku warda pa un beurt pa por atendé ku un kliente ku kana drenta paden parti mainta, por ehèmpel, òf parti mèrdia. Dus eseinan ta e motibunan mas fasioso ku nos ta pone. I tambe ya di mes awor ku mi a kabi pidi pa nos por haña un reunion ku korpschef lo mas pronto posibel pa nos por buska un saneamentu pa e situashon aki. Mi por bisa ku ya 2 luna pasá mas òf ménos kaba ta wòrdu papiá ku e departamento di recherche di Playa lo bai edifisio di KPMG na Wayaca. Ta suppose ya a pasa algun verbouwing den e edifisio aki, kual te awe ainda no a tuma lugá. Anto asina aki bo ta keda ku ya nan ta keda benta bo di kas pa muraya. E públiko ku tin mester di recherche di Playa nan no sa unda mas pa bai. Un momento nan ta bai Nort, Nort ta manda nan Santa Cruz, Santa Cruz ta manda nan Playa, Playa ta manda nan Nort. Dus asina bo ta keda draai rònt.